Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Lendi le 6 Avril. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lekonomi Sesel in vwar en gran krwasans lo nivo reveni pour lannen 2025, sa i dapre rapor anyel Labank Santral. Bann biznes ek lorganizasyon Praslin ki annan potansyel pour ofer en servis avek valer azoute e potansyel pour ofer formasyon in ganny idantifye. Touzour dan bilten, Konsey Nasyonal pour Lazenes in entrodwir en nouvo platform apele Lakademi Commonwealth pour Lentelizans Artifisyel pour ogmant konpetans bann zenn Seselwa dan sa domenn. Detay sa bilten aprezan, sekter tourizm in fer en gro kontribisyon dan krwasans ekonomik pei pour lannen 2025. In osi kontribye dan lagrandisman rezerv nasyonal. Sa i dapre rapor anyel Labank Santral ki zot in prezante dan en konferans lapres resaman, dan prezans Gouverner Labank Santral Caroline Abel, parmi lezot zofisye dan sekter finans. Dapre rapor anyel Labank Santral, aktivite ekonomik in agrandi par 5.1% an 2025. Sa i vedir ki ti annan en logmantasyon zeneral an term aktivite ekonomik konpare avek 2024. En gran parti sa logmantasyon i motive par bon performans sekter tourizm. Lakantite touris ki'n vizit Sesel ti ariv 398 841 an 2025, konpare avek anviron 352 762 viziter an 2024. Sa i reprezant en logmantasyon 13%. Reveni ki sekter tourizm in zere ti'n osi ogmante pour ariv anviron 1.2 bilyon dolar Ameriken, ki en logmantasyon 29% konpare avek lannen presedan. Aktivite ekonomik in osi ganny soutenir par bon performans lezot sekter tel ki telekominikasyon ek lapes. Par kont, aktivite dan sekter lagrikiltir in desann par 10%. Sa i rezilta en rediksyon dan prodiksyon dizef ki ti'n desann par 18%. Lo kote lanplwa, nivo somaz ti 2.6% dan trwazyenm kar 2025, ki en pti logmantasyon konpare avek 2.4% pandan menm peryod an 2024. Konsernan devlopman dan pri lo marse domestik, dapre lenformasyon pibliye par Biro Statistik Nasyonal, nivo lenflasyon alafen lannen ti pli ba par 0.2% konpare avek Desanm 2024. Sa i reflekte prensipalman en rediksyon dan pri karbiran lo marse enternasyonal, ki'n fer ki kou elektrisite ek karbiran lo marse domestik ti redwir pandan lannen. An sa ki konsern devlopman dan to lentere, an mwayenn, to lentere lo kont savings an roupi ti 1.39%, ki ti pli ba ki an 2024. Par kont, to lentere lo kont savings an deviz etranzer ti 0.89%, ki ti reprezant en logmantasyon konpare avek lannen presedan. Lo kote loan, to lentere lo bann loan an roupi e deviz etranzer ti redwir an 2025 konpare avek lannen oparavan. Lakantite kredi ki'n al ver sekter prive ti ogmant par 11% an 2025 konpare avek lafen lannen 2024. Pli gro alokasyon kredi ti al ver mortgages, sa i loan pour konstri lakaz, e individuals and households, sa ki nou osi dir loan endividyel ouswa loan personnel. Pour 2025, bann lendikasyon ti endike ki gouvernman ti kolekte plis larzan ki ti'n depanse. Sa i vedir ki gouvernman ti termin lannen 2025 avek en sirplis. Me sif i montre ki sa poursantaz in plito desann kot i ti 2.7% an 2025 konpare avek 3.4% an 2024. Sa sirplis ti prensipalman rezilta bann savings ki'n ganny fer lo kote depans gouvernman, malgre ki reveni ti pli ba ki prozeksyon. Parey bann lannen oparavan, kont pei i reste an defisit pandan 2025, anvi ki Sesel i depan bokou lo lenportasyon. Me ti annan en amelyorasyon dan nou pozisyon eksteryer, kot defisit ti redwir sorti 7.5% an 2024 pour ariv 6.5% an 2025. Dapre rapor, pandan lannen 2025, nivo rezerv ti ogmante pour ariv 878 milyon dolar Ameriken alafen sa lannen, ki en logmantasyon 104 milyon dolar Ameriken konpare avek nivo rezerv an 2024. Sa logmantasyon dan rezerv pour lannen 2025 ti prensipalman akoz Labank Santral ti aste sirplis deviz etranzer ekivalan 122 milyon dolar Ameriken avek bann labank komersyal lo marse domestik. Labank Santral i obzerv rezerv an term net, savedir rezerv ki i kapab aktyelman servi. An 2025, sa ti ogmante pour ariv 728 milyon dolar Ameriken, konpare avek 632 milyon an 2024. Pour note, parey bann lannen avan, nou'n kapab zwenn target rezerv an term net pour lannen 2025, ki target ti 671 milyon dolar Ameriken. An 2025, selman 16 poursan larzan ki ti antre dan rezerv ti pour sipor bidzeter, konpare avek 37 poursan pour lannen 2024. Sa i enkli bann loan e donasyon sorti kot bann lenstitisyon tel ki Labank Devlopman Afriken, Labank Mondyal e Lorganizasyon bann Pei ki Eksport Petrol oubyen OPEC. E parey lannen presedan, rezerv ti ganny servi prensipalman pour repeyman det eksteryer. Sa ti reprezant 47.6 poursan tou larzan ki ti ganny servi e ti konpri repeyman ki Sesel i annan avek lenstitisyon tel ki Labank Mondyal e Labank Devlopman Afriken. Dezyenm pli gran kategori peyman ki'n ganny fer an servan rezerv ti dan form bann depans regilyer fer par bann minister e bann lazans gouvernman, e sa ti reprezant 41.7 poursan litilizasyon rezerv konpare avek 37 poursan an 2024. I annan plizyer biznes ek lorganizasyon dan lendistri lekonomi ble Praslin ki annan potansyel pour agrandi. I annan ki dan domenn restorasyon oubyen konservasyon koray, lezot dan lapes. Kat parmi in ganny idantifye. Zot dir ki si zot ti ganny led finansyel ek lezot form sipor, zot ti pou kapab ofer plis servis avek valer azoute e menm ofer formasyon dan zot domenn. Nature Seychelles Praslin pe pran swen avek en resif koray atase avek Zil Crozet pour ede konbat kont resofman sirfas lanmer ek blansisman koray. Pour ki son travay i pli efikas, i pe fer koray grandi dan bann tenk kot zot baz Amitié pour ki zot pli rezilyan letan zot ganny plante dan sa resif koray. I ti parmi kat landrwa ki Minis responsab pour Departman Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ti vizite Praslin de semenn pase pour konn zot defi ek loportinite pour agrandi. En pwen komen dan sa kat lorganizasyon ek biznes se finansman. Pour Nature Seychelles, finansman pour pey kouran pour ki bann tenk i kontinyen marse e osi pour konmans nouvo proze. Probably one of the first steps would be to expand the capacity of the facility, so have more tanks to be able to have more corals, but also other organisms. So implementing the farming using also other organisms that are important for the reef and to restore the reef. For example, sea urchins or sea cucumbers or fish or other mollusks and crustaceans that are very important to, let's say, recover the functionality of the reef. The baseline of the reef are corals, but there are thousand other organisms that are very helpful to restore the reef. Avek sa kantite lannen leksperyans ki i annan, Nature Seychelles i santi ki i annan potansyel pour ouver en sant formasyon lo restorasyon ek konservasyon lamarin. Proze Save the Ocean i konplimant sa ki Nature Seychelles i anvi fer. Vicky Durand ti konmans sa proze an 2024. I pe partaz avek 20 etidyan lekol Praslin ek La Digue bann lenformasyon ek teknik de baz ki neseser pour antre dan lemonn konservasyon lamarin. I dir avek finansman ki in gannyen resaman avek SeyCCAT, sa in permet ki son proze i pli aktif sa dernyen 6 mwan. Proze Vicky i termin sa lannen, me i santi ki i annan en gran bezwen pour annan en lenstiti pour lamarin pour bann zenn Praslin ek La Digue. Kot zot kapab aprann pa zis diving, ki mannyer pour handle a boat, bann ki anvi vin bann skippers, bann ki ti a kontan vin en marine biologist, kot apre zot kapab antre dan bann lemonn coral restoration, coral monitoring, ki mannyer pour kolekte bann data. Pour le moman, nou pe conduct bann classes kot lekol Baie Sainte Anne. Nou fer li every Tuesday. Apre, dan weekend, nou fer bann outdoor sessions. Me selman everything outdoor i located at my place. Nou sipoze ganny en pti landrwa Cap Samy, en location kot nou kapab met nou biznes, ki an prosesis pour le moman. Nou swete i ava ganny finalize en pe vit. Tandis ki Mathieu Ferrari, son domenn se lapes. I pa zis en peser, i pe demontre lentere dan devlop lezot prodwi avek sa pwason ki lapes. Me lozistik ek finans i de defi ki i pe rankontre. San processing facility, sa bato pa kapab travay. Akoz i en problenm pour mwan lo Praslin, nou napa docking facilities pour kapab akeyir sa bato, e apre nou annan en problenm vann pwason. Kot zanmen fini vann, akoz nou local market i pti pti. Prezan with the processing Sa i pou ede pour fer sa. Yes, nou problenm ki nou pe gannyen ek lotel depi 2023, ki lotel pe konmans aste prodwi ki'n process abroad. Sa katriyenm biznes oubyen lorganizasyon dan sekter lekonomi ble ki'n ganny idantifye konman enn ki annan potansyel pour devlope i Seaweed Seychelles. I en biznes ki servi gro mounsek pour fer langre pour lagrikiltir. In lo marse pour de trwa lannen la, me i reste en prodwi ki dimoun pa tro familye avek. Avek lenpak sanzman klimatik lo lagrikiltir ek enstabilite dan larezyon, Seaweed Seychelles i santi ki son prodwi i en bon alternativ pour olye servi sa ki enporte ek bann ki annan kemikal ladan. Kontrer, sa sanzman klima i afekte lagrikiltir. So, pour nou actually, bon, akoz ki nou fer i siport lagrikiltir pour fer bann plant pouse, bann vegetables pouse. So, nou la pour siport sa. Partner gouvernman i enportan pour gouvernman siport biznes, apre pour nou siport zot osi. Espesyalman pour lagrikiltir, pour nou fer progranm pour servi organic fertilizer. Akoz nou enporte, be nou fer isi, nou pa bezwen enporte. I pli bon marse, i fer Sesel, in resers Australie, i annan organic certification, i match tou standar enternasyonal, i fer Sesel i pli bon marse osi. Pandan sa vizit, in annan diskisyon lo posibilite pour annan en kolaborasyon ant Seaweed Seychelles ek gouvernman pour vann son bann prodwi en pe pli bon marse avek bann fermye. Bann zenn atraver pei aprezan annan loportinite pour ogmant zot konesans dan domenn lentelizans artifisyel atraver Lakademi Commonwealth pour Lentelizans Artifisyel. Se Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ansanm avek bann delege lazenes nasyonal dan Konsey Lazenes Commonwealth ki'n entrodwir sa platform Sesel. Kwa sa lentelizans artifisyel oubyen AI? Ki bann risk ki asosye avek e bann diferan form AI, i serten size ki sa set kour trouve lo platform Lakademi Commonwealth pour Lentelizans Artifisyel i kouver. Sa bann kour i pran 5 minit a 5 erdtan pour konplete. E apre ki en endividi i konplet enn dan sa set kour, i ganny en sertifika ki ganny rekonnet lo nivo enternasyonal e osi nasyonal. Travay pour entrodwir sa platform Sesel ti konmans lannen pase. Nou ti apros Minister Ledikasyon a sa letan pour nou launch nou AI Academy, me pour en rezon ou en lot, i pa'n materyalize. Me apre sa lannen, nou ti annan en meeting avek Minister Karl Seeber, kot ansanm nou'n prezant sa linisyativ, mwan avek mon koleg, Onorab Kavina Cupidon. La, apre, in donn nou sa semen pour al kot SNYC, ki nou'n kapab pouse pour sa levennman ozordi ki arive. Prezan kot seremoni lansman sa platform ti en group etidyan segonder Larivyer Anglez ek en group etidyan Lenstiti pour Teknolozi, SIT. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in fer resorti ki lentelizans artifisyel i enn bann size ki zot met bokou lanfaz lo la. Dan konsey, nou annan sa progranm ki apel Youth Tech, ki pe prepar bann future ready youths. E atraver sa progranm, se la ki nou anvizaze pous sa lakademi pli devan, anmenn plis zenn on board, e menm bann zenn ki pa pe turn up osi, petet akoz zot mank nosyon konsernan sa size, sey konmans fer bann sesyon avek zot, zot osi pour kapab empower zot e ki pei an zeneral i a benefisye avek plis zenn ki ganny empower dan lentelizans artifisyel e espesyalman atraver sa AI Academy. Apre lansman sa platform, bann zenn ki ti prezan ti ganny sans anrezistre pour servi sa platform pour anrisi zot konesans lo lentelizans artifisyel. Zis pour note, sa platform i gratwit e i osi annan kour lo lezot topik apard ki AI. Bann etidyan kot Sant Eksepsyonnel Praslin in ganny en nouvo fason pour servi zot lenerzi. Sa atraver en trampoline ki lekip Pragata in fer sa sant kado ki bann lezot zanfan lekol osi i kapab servi. I ganny de trwa semenn la depi ki i annan en trampoline dan lakour lekol primer Baie Ste Anne Praslin. Sa trampoline i sirtou pour bann etidyan Sant Eksepsyonnel Baie Ste Anne. Miss Kelly Albert, kordinater Sant Eksepsyonnel Baie Ste Anne, i dir i santi i enportan annan en trampoline kot lekol, sirtou en sant eksepsyonnel. I parey en stress relief activity ki nou kapab fer avek manrmay, kot manrmay i vini, i sote. E fizikman i bon pour zot, physical activity, kot zot vini zot sote, transpir en ptigin. E osi pandan leson nou war manrmay kot zot tiraye. So nou vini, nou montre zot mannyer pour servi en trampoline, nou sot li byen. Zot regulate zot lekor dan en fason pandan leson. Kekfwa pandan dimoun ki pou antre dan lekol pou war nou, nou'n lock sa baro, i pa vedir ki sa trampoline pou ganny servi zis avek manrmay ki annan special needs. Lezot manrmay i kapab servi sa trampoline, me selman bann teachers i vini demann lakle, zot ale, me selman definitely bezwen annan supervision, kot en miss i bezwen la avek sa bann zanfan ler zot pe sote. Sa trampoline i en kado sorti kot Komite Pragata. Sa donasyon li menm li, i kout 7500 roupi. Sa larzan li, i sorti dan travay ki nou ti fer pour Pragata 2025. Wi, e nou'n zis pey sa larzan pour nou kapab invest ladan e nou pa'n anmas bokou larzan, sirtou lo kote tiket, me selman nou bezwen fer sir ki nou annan sa larzan pour nou kapab fer sa kontribisyon. Nou pa'n pibliy li lo en gro lanpler akoz vi ki sa tiket li menm li ti en pe ptipti. So sa tiket raffle li menm li ti pour sa larzan ki nou ti pou anmase pour nou kapab fer sa donasyon. Menm si zot kontan sa trampoline akoz i fer zot sot pli o, sa bann etidyan sant eksepsyonnel i dir zot osi kontan pour fer leson dan laklas. I ti gou, i gou, ou sote, ou sot pli o. Kwa ki pli gou, fer leson oubyen vin sote lo la? Toulede. Lasanble i repran son travay pour sa semenn demen. Dan travay Lasanble sa semenn, i annan de mosyon. Premye mosyon, se dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvane Lemiel, ki anmennen. Madanm Lemiel pe demann Lasanble pour propoz Sesel konman en manm pour zwenn sa koalisyon pour lenfrastriktir rezilyan pour dezas, CDRI. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, i anmenn lot mosyon kot i pe demann Lasanble pour anil sa bord lanket lo lenportasyon zarm date le 31 Desanm lannen pase e ki ti ganny mete devan Lasanble Nasyonal le 10 Fevriye sa lannen. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa enn bilten. Mersi pour swiv e bonswar.